Чӑваш Енри транспорт прокурорӗн ӗҫне малашне Александр Кудряшов пурнӑҫлӗ. Ӑна республика ертӳҫипе Олег Николаевпа Атӑлҫири транспорт прокурорӗ Дмитрий Коныш паллаштарчӗ. Александр Кудряшов Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралнӑ. Прокуратура тытӑмӗнче 2003-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Малтан Чӑваш Енре транспорт прокурорӗн пулӑшуҫи пулнӑ, кайран Мари Элта прокурор лавне туртма пуҫланӑ. Паян транспорт тытӑмӗ хӑвӑрт аталанса пырать, ҫавна май час-час саккунсем те улшӑнаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те ҫӗнӗлле тимлемелле. Олег Николаев ҫак ӗҫре Александр Кудряшова ӑнӑҫу сунчӗ.